Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi Dongka Revenue Circle Office athengno pini porphai 11:30 apor landholder mate beneficiary atum Assam Mala Scheme a compensation atangka kelong nangji ateng pen kelongledet ajok ning kangsamse kachepaklang birta nelitum apherangke Kelvin Terang ahin pen birta nangpale. Birta keripdunlong ateng ke Dongka Linchika pen Hamren atovar non kevangji arni Assam Mala Scheme pen krongphli atovar kaselam ponji aphan kuti kuti atangka panong ponsi sai keklem kedam ponji aphan dengponlo. Bonsitame halapu landholders mate beneficiary atum compensation kelong nangji ateng pen kelongledet ajok aning pungsi dharna kedo nangkok angdeng sitame deng nangkoklo pusi chethan pon. Scheme along ma beneficiary amen. Tumi alongle kethe-o. Amat ipo bang patta bonai he. Bangpho amen bonailo. Bangpho amen bonailo anke lapu nite bangta hasi ko amen jokji be. Amat jokdedetlo anke bang kethom jokdunlo, alongle hasi de hem ta nangpunlo jatlo he. Dukan ai ta punponlo. Anparai apoisa along hodai kom he. Latum longle chiri kan along kedun ta? Kedun ke achiri angsong abang aji aber athak a. Latum kave te? Chiri koi si bak. Oh, mata bang kelong bang. Bang, bang patta ta latum si ne pi mati. Inut along nepei along bang chiri isi. Nepe along bang chiri hini, chiri thom lason si pilo he. Anke hem ai tang pun, hem adung ansi kene nai le lo mati. Ke poisa son dulir chetok hot amount lang longledet. Anke aphi bang em signature kuri hum hodai kom he lo mati. Kejutsi dak, dak bang complain lo. Office along tum kevang pen revenue kapabon homoi poisa ko-an lo, signature mate ridak kipi homoi ko-an lo poisa amount paklang. Laso ahut pine ne bong amen pine. Pangrumpet pen he? Oh, amat pare aphi bang kom heklo nang complain lo. Baba na kam klem pike. Laso ahut ke rong along a leader chekrong nipum Sarsing Suk. Alang. Yang ke Tilis Ronghang lahai atum si committee adak. Te non tangka dong dera phuthak pon nangtum. Tangka longledet ta netum dun piklon pare hasi de netum de. Long se tum longledet patan sa laso longle piji ma pipe? Itum pi ekhi lo neke. Hanse Mondol angno ta ningje dak lo. Hanse Mondol komat? SK. Ma bang? Amen, amen. Twenty Hanse. Ate non keklem ponji aphan atum pachini pon? Pachini, pachinilo, complain nanglo, antarai netum Sarsing Suk ji ok lut. Ate hadak alongle non. Anchot dak kali, beneficiary atum aphan inut SK Benting Hanse lapen halapu Pinpo Kro area mandal atum ahokpet beneficiary abangphu bangphi aphan klardak pen kachingki kachethan kavedet ajok nonpu anta beneficiary atum aning kangsamsedet ajok chepaklang pon. Tangte labangso aphuthak kopi koson beneficiary atum ahin pen alamthe chini pon sinang. Athe mane nelitum alongle do, alongle kedokok pensi nelitum aphan aber kelongle, keho kelongle, nelitum aphan nangkepu. Anke nelitum ke alongle pen nelitum main road tangsi, main road adi koi put aber, nelitum alongle do, anke neliphan ke alongle phak kecheng nelitum chot dunlo. Ke alongle pu lake nangkepu abang ke secretary si nangkepulo. Secretary abang nangpulo ke alongle. Monhai abang jok ta. Sarsing Suk. Sarsing Bey lo. Sarsing Bey. Alangli ke kopi arpu lo ne? Hai, ha, latum secretary. Committee. Non committee ladak along abang ke, rong committee. Latum neliphan ke alongle pulo, anke non ke alongle pulote non nelitum ke laso alongle ke kopi lapu pinang. Bane aphan nangchiti atum ma. Matoi, mane aphan non dak nangpachekrong atum ma. Jo ma labang. So alam abang sendiri. Area mondol kapuri abang ke Pinpo. Lapen survey kapuri abang ke SK. Bro, Pinpo abang. Area jitu la ne longle area kapuri abang ke. Amen abang mondol. Kapuri. Ya. Amen abang. SK komat abang pu? SK lake alangli Benting Hanse. Benting. Alangli laso aphuthak nangli aphong aphong kachiningri pado aphi pini an, arni an nangliphan kopine alam lun pen pini nangliphan nangpachini mutum. Alangli samang so ke. Alangli abang ke ahok lo, nelitum ko-an lo ne, office sita vangpo, non son neli pai atum, neli potong vangpo. Sitame alang abang ke nangchepat dun joy ason dokok isi lapen nelitum ako adun vangpo, nangpanungpo, lason mane respond mane lam keme pen alang ning aklong pen sitame nangthakdun pameme. Lapen ahem dampo, Ahem ta lason thakthak nangkebi alang abang. Mane ahem ta dampo nangtum aphan. Alongle ta nangkajinso ponsi nangtum aphan nangkepi pon ke. Alongle netum mo la patta along abang ketok ke Linchika. Linchika sitame alongle nangketha abang Molokong lo. Molokong. Labangso aphuthak nangli Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Revenue Department EM Amarsing Tisso aphan nangli labangso aphuthak nangli kopi kopi pon abang nangli. Lasi ahok lo neli akhai Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame neli kachiningri ning along abang ke ilitum kelong ning ateng arai pen abang ke nangpi pon nangpo. Lasi neli akhai Tuliram sir aphan sitame kachiningri lo lapen neli non revenue in charge alangphan sitame, EM aphan sitame neli ning aklong pen choro pajirlo lapen so choro pajir abang ke alangli sitame nelitum aphan kelong ning arai ateng pen sitame nangpi pon nangpo. Athema non lapuson alongsi nangtum aphong aphong chesong do aphi sitame ingtonkok. Mate sai dengpon pide poteng nangtum kevangjilang nangtum kopi sai dengpon. Nelitum ke kipu abang ke lalo. Jongsi nelitum methang alongle kedo lor pen compensation nangpi ponpe puke nelitum longle ta sitame pek pon thekthelo.